«Мугур» студиын пичиез но, бадӟымез но ас мылкыд каремезъя ик уж быръе. 3 аресъемез горд сюен тодматскон сямен тросгес сое нянялоз. Нош бадӟымез сюй пыр мылкыдзэ шараялоз, валэктэ «Мугур» студиен кивалтӥсь. Сюй туж астэ шӧдӥсь материал, мон шуысал. Урод ке мылкыдыд, озьыгес ик пӧрме ужед но. Со ваньзэ шӧдэ. Умойгес ке, туж капчиен ваньмыз мынэ, капчиен пӧрме, мылкыд ик лоба, куке шӧдӥськод, кыӵе ке со тулкымез. Озьы сюйлэсь кылдэм киужлэн аслаз аспӧртэмлыкез, пусэз кылдэ. Вашкала дыръя удмурт кибашлыос киужъёссэс нимысьтыз тодметэн пусйылӥллям. Озьы котькуд киужлэн кузёез тодмо луылӥз. Со пус семьяысь семьяе выжылӥз. Та сямез улӟытон борды басьтӥськиз Анатолий Степанов. Ас выжыезлэсь пуссэ со песянаезлэсь тодӥз. Куинь подэтэз вал дедулэн. Собере тани атайлэн. Мон, если нырысетӥ пиез ке атайлэн, мон пуктӥсько тани татчы. Вася братэлэн, если ке, со шораз. Ещё одӥг ми куинь кузя ке, куиньметӥез братмы тани татчы пуктэ. Пусэн валче улӟиз удмуртъёслэн горд сюен вурон ужзы но. Туннэ сюен тунсыкъяськон «Мугур» мастерскойлы луыса вӧлме удмурт но ӟуч калык пӧлы. Сюйлэсь лэсьтэм коркапуш, арбериос, сиськон тӥрлыкъёс матын бадӟымъёслы. Нылпиос кыстӥсько шудонъёс но мунёос пӧрмытон борды. Шудон кыл но шуд кыллэсь кылдэмын. Тодӥськоды ведь сое? Шудон кыл. Со шуд кыллэсь, и шудса адями ассэ пичи пинал нырысь ик шудо, шӧдэ, шудон, шуд, со сыӵе туж мур малпаса верамын. Шудса сямен гинэ, шудса сямен ми кылдытӥськом та шудонъёсмес. И пӧрме уг но шудыны та шудонъёсынымы милям луэ. Малы ке шуоно, ми огшоры шулан со ӧвӧл, а та шуланъёсмы милям шуласа луэ крезьгур кылдытыны. Светлана Конникова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал.